Ku munsi w'ejo hahise niho umuririmbyi Lolilo benshi twamenye kubw'umuziki w'u Burundi yashobora kwerekana ingendeshwa yiwe nshasha, imodokari yiwe nshasha iri mu bwoko bwa Toyota RAV4 Nouveau Modèle, izoshobora kwifashisha mu ngendo ziwe no mu bikorwa vyiwe vy'umuziki, na cane cane mu ngendo zo kwiryohera mu buzima, no mu bundi bikorwa bigiye bitandukanye bishobora gusaba imodokari. Aho imodokari y'agaciro hano mu gihugu cy'u Burundi, iyo modokari nouveau ya Toyota RAV4 ishobora kuba igugwa amafaranga y'amanyamerika, y'amadolari angana n'27,575, mu mafaranga y'amarundi akaba ashobora kungana imiliyoni 90,997,500. Tukaba tuvuga ko ari ivy'agaciro ku murinzi w'umurundi, aho ashobora gufata imiliyoni zigera ku 90, zirenga 90, akazishira ku ngendeshwa yiwe ashobora kwifashisha mu bintu bigiye bitandukanye, aho tubibona ku baririmbyi bake ba hano mu gihugu c'u Burundi. Nawe nyene akaba bikesha cane cane ibiteramo bibiri aheruka gukorera mu bihugu vya Dubai. Double J nawe nyene ari mu kujayo itariki 19 z'ukwezi kw'icumi na kabiri. Tutibagiye Ondofro, nawe nyene mu minsi mikeyi cyane ashobora kwisimbirayo imbere yuko uno mwaka ushobora kurangira. Mu gihe abaririmbyi bo mu Burundi boshobora kuronka ibiraka cyane, biboneka neza yuko iterambere ryoshobora kubaza ko ku bwinshi. Iyo ngendeshwa ishobora kuba ifise ubwiza bumeze neza ugerageje kuraba n'amakara yayo. Hari amakara menshi y'iyo ngendeshwa, aho amakara menshi ashobora kuba ariko aragaragara ku mbuga zigiye zitandukanye n'amapublicité agenda aboneka. Ibara Lolilo yashoboye gutora, ibara ritukura, riboneka cyane ku bantu benshi bashoboye kugura izo ngendeshwa, aho baba bariko barazibwinaguramwo, baziryohererwamwo. Ushobora kubona yuko iryo rangi ritukura ryakoresheje abantu benshi. Ubundi bwiza bw'iyo modoka ni uko iyo modoka ifite ubushobozi bwo kugenda ibirometero birenga 135 ku isaha, bikaba biboneka neza yuko izoshobora gufasha uwo muririmbyi Lolilo gukora imyiteguro ikwiye mu gihe azoba ariko arafata ingendo zigiye zitandukanye, haba hagati mu gisagara canke mu gihugu hagati, ikazomworohera kudacerwa ku mamapa agiye atandukanye, haba mu biteramo, na cyane cyane nk'uko dukunda kubibona ku bantu baba artist. Ubwo nibwo bwiza bw'iyo modoka twashoboye gushikako mu busesanguzi twashoboye kugira. Mukaba mwari kumwe na Stan Presenter, cyangwa ushatse umwite Presenter Stan, kuri micro kuva kuri Stan TV Worldwide. Ayandi mateka uzi kuri iyo modoka wewe yoba ari nk'ayahe? Yadusangize ngaho muri commentaire. Mwandanye mumererwa neza. Twongera dushimira umuririmbyi Lolilo n'abandi bashobora kuba bariko baratanga ubuzi ku baririmbyi bacu, ku baririmbyi b'abarundi no ku banyangabirano bagiye batandukanye, kugira bashobore kugira icyo bifashije, kugira bashobore gushika ku ndoto zabo. Ni benshi dufite indoto zigiye zitandukanye, mu gihe mu bidufashamo mu kuduha ubuzi bugiye butandukanye dushobora kubishikako. Tubashimire cyane rero mwe mwese mwashoboye kudukurikirana kuva ku ntango kugeza kuri rino saha. Mukore subscribe kuri runo rubuga rwacu kubandanya mwironkera amakuru agiye atandukanye. We love you so much. Ciao ciao, till the next time.